La pluie s'abattait comme une sentence divine sur la route sinueuse de la Costa Brava, transformant l'asphalte en un miroir noir et glissant où mes phares dansaient une valse macabre. J'avais crié, hurlé contre le ciel, mes poings serrés sur le volant d'une voiture qui refusait de bouger. Son pneu avant droit crevé comme un cœur transpercé. Et puis, elle était apparue, silhouette fantomatique sous l'averse. Sa moto grondante comme un ronronnement de chat sauvage. Et ses yeux. Oh, ses yeux verts qui perçaient l'obscurité plus sûrement que n'importe quel phare. Besoin d'un coup de main? Ou c'est juste une danse avec la tempête? Avait-elle lancé? Sa voix rauque et chantante portant l'accent d'un Paris enfumé. Tandis que l'eau ruisselait sur son visage, collant ses cheveux noirs à sa peau olive. Je m'appelle Alice. Et cette nuit-là, sur cette route oubliée entre Lloret de Mar et Tossa de Mar, j'étais à deux doigts de tout abandonner. 32 ans. Un sac rempli de regrets et une valise qui contenait le reste de ma vie ou ce qu'il en restait après que mon ex se lâche de Julien m'ait laissé pour une stagiaire aux lèvres siliconées. J'avais fui Paris comme on fuit un incendie. Traversant la frontière en ferry sous un ciel bas et plombé, pour atterrir en Espagne avec l'idée folle de me réinventer. Un nouveau départ, me disais-je en serrant le volant. Mais la réalité, c'est que j'errais, perdu dans les virages de la Catalogne, avec pour seule compagnie une playlist de chansons françaises mélancoliques qui me rappelait à quel point j'étais seule. La crevaison avait été le coup de grâce. Pas de réseau, pas d'atelier à des kilomètres, et la pluie qui martelait le toit comme des reproches incessants. J'étais sortie de la voiture, trempée jusqu'aux os, mes jeans slim collant à mes cuisses comme une seconde peau. Et j'avais donné un coup de pied rageur dans le pneu dégonflé. Merde, avais-je hurlé? Ma voix se perdant dans le vent salé de la Méditerranée. C'est alors qu'elle était arrivée? Émilie. Comme sortie d'un roman de Marguerite Duras mystérieuse. Imprévisible. Avec cette aura de femme qui a vu trop de soleil se coucher sur des amours brisés. Elle avait garé sa moto. Une vieille Triumph Bonneville aux lignes élégantes et cabossées. Juste derrière ma Peugeot cabossée. Grande. Athlétique. La quarantaine affirmée avec cette grâce nonchalante des Françaises qui ont appris à porter leurs cicatrices comme des bijoux. Ses cheveux noirs, longs et ondulés, cascadaient sous son casque qu'elle avait jeté négligemment sur le guidon. Elle portait un blouson de cuir noir luisant sous la pluie. Un jean usé et des bottes qui claquaient sur le bitume mouillé. Ses yeux verts, bordés de cils épais, me fixaient avec une intensité qui me fit reculer d'un pas. Le cœur battant. Laisse-moi voir ça, dit-elle simplement. S'agenouillant déjà près de la roue comme si réparer des âmes brisées faisait partie de son quotidien. Ses mains, fortes et fines, aux ongles courts sans vernis, palpèrent le pneu avec une expertise qui trahissait des années de route solitaire. Je restais là, figée, à la regarder travailler sous la pluie. L'eau perlant sur ses pommettes hautes, son nez aquilin légèrement aquilonné par le froid. Elle sortit un kit de réparation de sa sacoche de motocric. Démonte pneus. Rustine et se mit à l'œuvre sans un mot de plus. Comme si c'était la chose la plus naturelle du monde. Tu viens de France, demandai-je enfin. Pour briser le silence qui s'alourdissait entre nous. Chargé d'électricité statique. Ma voix tremblait. Pas seulement de froid. Elle leva les yeux. Un sourire en coin illuminant son visage. Paris. Oui. Et toi? Cette voiture pue l'Île-de-France à plein nez. Alice. De Montmartre. Avant que ça ne devienne invivable. Je m'approchai.
aidant maladroitement à soulever la voiture quand elle actionna le cric. Nos épaules se frôlèrent. Et un frisson me traversa. Plus chaud que la pluie tiède. Émilie. De Belleville. Avant que ça ne devienne un cliché. Elle rit. Un son grave et rocailleux qui résonna en moi comme un accord de jazz tardif. Nous travaillâmes en tandem. Nos gestes se synchronisant sans effort, je tenais la lampe torche de mon téléphone. Elle vissait et scellait. La pluie ralentit. Passant d'un déluge à une bruine mélancolique. Et l'océan en contrebas murmurait ses secrets aux falaises rocheuses. 1 heure plus tard. Le pneu était réparé. Gonflé à bloc. Émilie se redressa. Essuyant ses mains sur son jean. Et me tendit une clope du paquet froissé qui sortait de sa poche. Pour fêter ça. Ou pour oublier que la nuit est encore longue. Nous fûmes adossés à ma voiture. Face à la mer Noire où les vagues se brisaient comme des promesses non tenues. Elle me raconta des bribes de sa vie, une photographe freelance qui sillonnait l'Europe pour capturer l'âme des lieux oubliés. Une rupture récente avec une amante qui l'avait laissée avec plus de questions que de réponses. Les femmes. C'est comme ces routes espagnoles, belles, sinueuses, mais pleines de virages qui te mènent droit dans le mur. Je hochai la tête, aspirant la fumée qui brûlait ma gorge. Et les hommes? Pire encore. Ils promettent le monde et te laissent avec un appartement vide et un chat qui te juge. Son rire revint. Plus franc cette fois. Et elle posa une main sur mon épaule. Un geste fugace mais chargé. Allez. Monte sur la moto. Je te dépose à Tossa. Pas question que tu roules seul cette nuit. Je hésitai. Mais ses yeux verts m'hypnotisèrent. J'enfourchai l'arrière de la Triumph. Mes bras ceinturant sa taille ferme. Sentant la chaleur de son corps à travers le cuir mouillé. Le moteur rugit. Et nous filâmes dans la nuit. Le vent fouettant nos visages. La route défilant comme un ruban d'encre sous les étoiles naissantes. Tossa de Mar apparut. Ses remparts médiévaux illuminés par des lumières tamisées. Ses ruelles pavées serpentant vers la plage où la mer léchait les galets avec une tendresse possessive. Elle s'arrêta devant une petite auberge. Le genre d'endroit où les murs suintent l'histoire et le vin rouge. Reste ici ce soir. Demain. On verra. Je descendis. Les jambes flageolantes. Pas seulement de la vitesse. Merci. Émilie. Pour le pneu. Et pour le reste. Elle haussa les épaules. Mais son regard s'attarda. C'est rien. Les cœurs en miettes. Ça se répare aussi. Parfois. Cette nuit-là. Dans la chambre aux draps amidonnés qui sentaient le sel et la lavande. Je ne dormis pas. Allongé sur le lit étroit. J'écoutais la pluie qui reprenait. Plus douce maintenant. Et je repensais à ses mains sur le pneu. À la courbe de son dos quand elle riait. Quelque chose en moi s'était fissuré. Pas pour se briser. Mais pour laisser entrer la lumière, une lumière verte. Comme ses yeux. Le lendemain matin. Le soleil catalan perçait les volets en bois. Peignant des rayures dorées sur le sol carrelé. Je descendis dans la salle à manger de l'auberge. Où des pêcheurs locaux sirotaient leur café noir en discutant de la marée. Émilie était déjà là. Accoudée au comptoir. Un espresso fumant devant elle. Son appareil photo posé comme un talisman. Elle portait une chemise en lin blanc ouverte sur un débardeur noir. Ses cheveux encore humides de la douche. Noués en un chignon lâche qui laissait échapper des mèches rebelles. Bien dormi, demanda-t-elle sans se retourner. Comme si elle sentait ma présence avant même que je ne parle. Comme un bébé.
Ou comme quelqu'un qui a failli se noyer dans sa propre misère. Je m'assis à côté d'elle, commandant un cortado mi-café, mi-lait. La spécialité locale qui me rappelait les matins parisiens. Nous parlâmes pendant des heures, le temps s'étirant comme un accordéon mélodieux. Elle me raconta ses voyages, les vignobles de Rioja où elle avait photographié des vendanges sous un ciel de plomb. Les ruelles de Grenade où l'ombre des Alhambras chuchotait des amours morts. Moi. Je lui confiai mes rêves avorter une galerie d'art à Montmartre qui n'avait jamais vu le jour. Une vie avec Julien qui s'était évaporée comme de la brume sur la Seine. J'ai toujours su que j'aimais les femmes. Au fond. Avouai-je soudain. Les mots sortant comme une confession sous le sceau du soleil. Mais j'ai passé des années à me mentir. À choisir des hommes qui me laissaient vide. Émilie posa sa tasse. Son regard plongeant dans le mien avec une douceur qui me désarma. Et maintenant? Maintenant? Je suis là. Avec toi. Et ça terrifie autant que ça libère. Elle sourit. Ce sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Et glissa sa main sur la mienne. Nos doigts s'entrelçant sous la table comme des racines cherchant la terre. Alors, explorons. Tossa n'est qu'un début. Nous passâmes la journée à errer dans la vieille ville, escaladant les remparts pour dominer la baie où la mer turquoise se mêlait au ciel azur. Émilie sortait son appareil à tout bout de champ, capturant mes rires quand je trébuchais sur les pavés irréguliers. Mes yeux plissés contre le soleil quand je cueillais un bouquet de bougainvilliers roses. Tu es photogénique, Alice. Comme si la lumière t'avait attendu toute ta vie. Le soir, nous dînâmes dans une taverne cachée. Des assiettes de paella fumante et de gambas à l'ail, arrosées d'un albarino frais qui pétillait sur la langue. La musique flamenco s'élevait d'un coin sombre. Une guitare qui pleurait et riait à la fois. Et Émilie m'entraîna sur la piste improvisée. Nos corps se frôlant dans une danse hésitante. Sa main sur ma taille, ferme et possessive, envoyait des ondes de chaleur dans tout mon être. Quand la chanson s'acheva, elle m'attira plus près. Son souffle chaud contre mon oreille, viens avec moi ce soir. Pas comme une amie. Mon cœur cognait. Un tambour de passion contenue. Oui. Murmurai-je. Et nos lèvres se trouvèrent dans l'ombre. Un baiser salé par le vin et la mer. Doux comme une promesse chuchotée. Les jours suivants fusionnèrent en un kaléidoscope de sensations. Nous louâmes une chambre avec vue sur la plage de Santa Cristina. Un havre de sable blanc bordé de pins parasols où nous marchions pieds nus au lever du soleil. Nos empreintes se mêlant dans le sable humide. Émilie m'apprenait à voir le monde à travers son objectif, la courbe d'une vague capturée au bon moment. Le vol d'un goéland qui défiait le vent. Le pli d'un rideau de lin agité par la brise. La photographie. C'est comme l'amour. Alice, il faut saisir l'instant avant qu'il ne s'échappe. Et nous saisissions les instants? Oh oui. Nos nuits étaient un entrelac de corps et de murmures. Ses doigts traçant des cartes sur ma peau pâle. Mes lèvres explorant les vallées de son dos musclé. Elle était patiente. Ardente. Me guidant avec une tendresse qui effaçait mes doutes. Tu es belle quand tu t'abandonnes. Soufflait-elle dans l'aube naissante. Tandis que la mer chantait en dessous de notre fenêtre ouverte. Mais sous cette idylle, des ombres planaient. Émilie évitait certains appels sur son téléphone. Son visage se crispant quand un nom inconnu clignotait à l'écran. Une ex, minimisait-elle d'un haussement d'épaule. Rien d'important. Je voulais croire. Je croyais. Emporté par le tourbillon de notre passion. Pourtant, une nuit,
Alors qu'elle dormait paisiblement à mes côtés, je vis un message s'afficher. Reviens, ma chérie. Barcelona t'attend. Elle. Qui était elle? Une amie? Une amante? Le doute s'insinua comme une fissure dans un vase de porcelaine. Mais je le chassai, me blottissant contre elle, inhalant son odeur de sel et de cuir. Nous décidâmes de prolonger notre escapade, filant vers le nord, vers les criques secrètes de la Costa Brava. À Cadaqués, village blanc blotti contre les rochers où Dal avait peint ses songes surréalistes, nous louâmes un bateau à fond de verre pour explorer les fonds marins. L'eau était cristalline. Un aquarium vivant de poissons argentés et d'algues ondulantes. Émilie plongea la première, son corps fendant l'onde comme une déesse marine. Et je la suivis, nos rires bulant à la surface. Quand nous remontâmes, ruisselante et essoufflée, elle m'embrassa avec une urgence nouvelle, comme si la mer avait éveillé en elle une faim vorace. Je t'aime, Alice, murmura-t-elle ce soir-là, allongée sur une couverture au bord de la crique, les étoiles catalanes comme un plafond de diamants. Pas comme une passade. Vraiment. Les larmes me piquèrent les yeux. Un mélange de joie et de peur. Moi aussi. Mais. Et si c'était trop beau pour durer? Elle secoua la tête, ses cheveux noirs cascadant sur mes épaules. L'amour n'est pas fait pour durer, ma belle. Il est fait pour brûler. Pourtant, le lendemain, tout bascula. Nous étions revenus à Tossa pour ravitailler. Et alors que je flânais dans un marché aux poissons, l'air embaumé d'iode et de citron, je la vis. Une femme aux cheveux roux coupés courts, la trentaine finissante, élégante dans une robe fluide verte émeraude. Elle s'approcha d'Émilie, qui se tenait près de sa moto, et l'embrassa un baiser fraternel, mais chargé d'histoire. Lucia, entendis-je Émilie dire, la voix tendue. Mon cœur se serra. Elle. Pour Lucia. L'ex. Ou plus. Je m'approchai, feignant la nonchalance. Salut. Une amie? Lucia me toisa. Ses yeux bruns acérés comme des lames. Plus que ça. Chérie. Émilie et moi. On partage tout depuis 10 ans. Une maison à Barcelona. Des souvenirs. Et des promesses. Émilie pâlit. Son regard fuyant le mien. Alice. Ce n'est pas. Mais c'était. La trahison. Aigre comme du vinaigre. Me submergea. J'avais été la rustine sur son pneu à elle. Pas plus. Va te faire foutre. Émilie. Lâchez-je. Tournant les talons. Mes pas résonnant sur les pavés comme des coups de marteau. Je remontai dans ma voiture. Le moteur tout sautant comme mon âme blessée. Et filai vers le sud. Laissant derrière moi la Costa Brava et une femme qui avait réparé mon cœur pour mieux le briser. Les kilomètres défilaient sous mes roues comme des reproches muets. La route s'enfonçant dans l'intérieur des terres catalanes. Loin de la mer qui m'avait vu naître à l'amour. J'avais fui Tossa sans un regard en arrière. Mais Émilie me poursuivait pas physiquement. Non. Mais dans chaque virage qui me rappelait la courbe de son sourire. Dans chaque rafale de vent qui charriait l'odeur fantôme de son cuir mouillé. Barcelona se profilait à l'horizon. Une silhouette tentaculaire de tours modernistes et de tours Eiffel ratées. Mais je bifurquai vers l'ouest. Vers les collines arides de la Priora.
où les vignes courbées sous le soleil promettaient un oubli bourru dans le vin rouge. Je m'arrêtai dans un village minuscule. Surana. Accroché à une falaise comme un oiseau de pierre. L'auberge était une masia restaurée, aux murs blanchis à la chaux et aux portes en bois sculptées, où une vieille catalan me servit un verre de priorat sans poser de questions. La vie est comme ce vin. Fille, âpre au début, mais elle laisse un arrière-goût de terre et de feu. Ces mots, prononcés avec l'accent rocailleux de la région, me firent monter les larmes aux yeux. Je bus en silence, le liquide sombre coulant dans ma gorge comme du sang chaud, et montai dans une chambre qui donnait sur les gorges du Rio Surana, où l'eau turquoise cascadait en murmures éternels. Cette nuit-là, seule avec mes démons, je laissai les souvenirs affluer. Émilie n'était pas qu'une rencontre fortuite, elle avait été un ouragan, balayant les ruines de mon passé pour en faire un jardin secret. Nos jours à Cadaqués. Par exemple ces après-midi paresseux sur la plage de Portliga, où nous nagions nus dans l'eau salée, nos corps enlacés dans les vagues comme des sirènes égarées. Elle m'avait appris à photographier, tiens l'appareil comme un amant. Alice. Doux, mais ferme. Et quand le déclic retentissait, capturant mon profil contre le ciel bleu, elle disait, regarde-toi. Une muse qui ne sait pas encore sa propre beauté. Mais Lucia. Cette apparition comme un fantôme du passé avait tout souillé. Qui était-elle vraiment? Une amante fidèle qu'Émilie avait trompée avec moi? Ou une ombre possessive qui refusait de lâcher prise? J'imaginais leur vie à Barcelona, un appartement haussmannien rénové dans l'Exemple, avec des photos d'Émilie accrochées au mur des nus artistiques, des paysages flous, peut-être même un portrait de Lucia, rouquine et fière, posant comme une Vénus de Botticelli. Avais-je été l'intruse? La passade exotique d'une femme en crise? Le téléphone vibra sur la table de chevet, un numéro inconnu. Je décrochai, le cœur en vrac. Alice? C'est moi. Écoute-moi. S'il te plaît. Sa voix, rauque et implorante, me transperça. Lucia. Ce n'est pas ce que tu crois. On s'est séparés il y a 6 mois. Elle refuse d'accepter. Elle me harcèle. Je n'ai rien dit parce que je voulais que ce soit pur. Entre nous. Toi et moi. Sans ombre. Je serrai le combiné. Les jointures blanchies. Pur. Tu m'as menti par omission? Émilie. C'est pire que le mensonge direct. Un silence. Puis un sanglot étouffé. Je sais. J'ai merdé. Mais je t'aime. Vraiment. Laisse-moi te prouver. Je viens te chercher. Dis-moi où tu es. J'hésitais. Le vin tourbillonnant dans mes veines comme un appel au chaos. Surana. Mais si tu mens encore. Je jure sur la mer qui nous a vus nous aimer. Elle arriva à l'aube, sa moto grondant dans les rues étroites comme un serment. Je l'attendais sur la terrasse de l'auberge, emmitouflée dans un châle catalan brodé. Le soleil levant peignant ses cheveux noirs d'or liquide. Elle descendit, casquet en main, et s'approcha lentement, comme si j'étais un animal farouche prêt à m'enfuir. Alice. Sa voix était un murmure, chargé de la nuit qu'elle avait dû passer sur la route. Je me levai, les bras croisés sur ma poitrine comme un bouclier. Explique. Tout. Nous nous assîmes sur un banc de pierre, face aux gorges où des rapaces planaient en cercle paresseux.
Émilie parla. Les mots coulant comme une confession sous le soleil impitoyable. Lucia et elle s'étaient aimées follement. 10 ans d'une passion qui avait brûlé Barcelona, exposition photo financée par les livres de Lucia. Voyage en Andalousie où elle dansait le flamenco jusqu'à l'aube. Mais Lucia, galeriste ambitieuse, avait commencé à étouffer Émilie. À transformer leur amour en une cage dorée de jalousie et de contrôle. Elle voulait que je pose pour elle. Que je sois son œuvre. J'étouffais. La rupture avait été un séisme, cri dans l'appartement. Verre brisé. Émilie fuyant avec sa moto et son appareil. Sillonnant l'Espagne pour guérir. Et puis. Toi. Sur cette route pluvieuse. Comme un cygne. Je l'écoutais. Le cœur tiraillé entre la colère et la compassion. Pourquoi ne pas m'avoir dit? Peur. Peur que tu partes? Que tu vois en moi une femme cassée. Elle prit ma main. Ses doigts tremblants. Mais je ne le suis pas. Pas avec toi. Nous pleurâmes ensemble. Des larmes salées qui se mêlaient sur nos joues. Et puis, inévitablement, nous nous embrassâmes, un baiser désespéré. Affamé. Qui c'est là une trêve fragile. Donne-moi une chance. Supplia-t-elle. On recommence. À zéro. Nous repartîmes ensemble. Sa moto avalant les routes sinueuses vers le delta de l'Èbre, où les rizières miroitaient comme des miroirs brisés sous le ciel immense. Là, dans une finca isolée entourée de flamants roses, nous nous isolâmes du monde. Les jours devinrent une bulle de tendresse, matin où Émilie me réveillait avec des cafés au lait et des croissants volés à un boulanger français exilé. Après-midi à pêcher dans les canaux. Nos lignes se croisant comme nos destins. Le soir, sous un ciel étoilé, elle me racontait des histoires de ses voyages, la lumière rasante de la Provence, les ombres bleues de la Bretagne, et je lui confiais mes peurs les plus intimes. Celle d'une femme qui avait toujours douté de son désir. « Tu es lesbienne ?» demandai-je un soir. Alors que nous étions enlacés sur un hamac, bercés par le chant des grenouilles. Elle rit doucement, sa main caressant mes cheveux châtains. Depuis toujours. Je crois. Mais avec les hommes, c'était facile, superficiel. Avec les femmes, c'est la vie qui palpite. Et toi? Pareil. Julien était un pansement sur une plaie plus profonde. Toi, tu es le scalpel qu'il a ouverte pour la guérir. Notre amour s'approfondit. Tissé de rires et de silences complices. Émilie me photographiait sans relâche, moi cueillant des figues mûres dans un verger. Moi riant aux éclats quand un âne récalcitrant refusait de bouger. Moi endormi sur son épaule. Vulnérable et paisible. Ces images, ce sont nos souvenirs, disait-elle. Contre les tempêtes à venir. Mais les tempêtes vinrent. Sous la forme d'un appel de Lucia. Émilie le prit devant moi. Son visage se durcissant comme du marbre. Non. Lucia. C'est fini. Définitivement. Elle raccrocha. Mais ses yeux trahissaient la tourmente. Elle menace de tout détruire. Mes contrats. Mes expos. La peur s'insinua. Un serpent froid dans notre paradis. Et si elle y arrive? Alors on fuira plus loin. Vers le Portugal? Ou la Grèce? Ensemble. Pourtant, au fond de moi, je sentais le conflit grandir. Émilie portait encore les chaînes de son passé. Et moi? J'avais les miennes, Paris qui m'appelait comme un amant jaloux.
Une galerie qui attendait mon retour. Nous étions deux âmes en fusion, mais prêtes à imploser. Un après-midi. Alors que nous randonnions dans les dunes du Delta, le téléphone d'Émilie sonna à nouveau. Cette fois, elle s'éloigna pour répondre, sa silhouette se découpant contre le soleil couchant. Je l'entendis murmurer, « Pas maintenant, Lucia. Je t'en prie. » Mais quand elle revint, son sourire était forcé, et dans ses yeux verts flottait une ombre. Ce soir-là, lové près d'un feu de camp, je la confrontai. Elle te tient encore, n'est-ce pas? Elle soupira, jetant une branche dans les flammes. Pas comme tu crois. C'est de la culpabilité. On a partagé une vie. Mais toi est mon avenir. Ces mots me réconfortèrent. Mais le doute persistait. Une épine dans le cœur. Nous fîmes l'amour sous les étoiles. Nos corps se cherchant avec une urgence fiévreuse. Comme pour exorciser les fantômes. Ses lèvres sur ma peau. Ses mains qui me possédaient avec une tendresse possessive, tout cela criait, « Reste ». Mais au matin, un message arriva, une photo d'Émilie et Lucia, enlacée lors d'une expo à Barcelona, datée d'il y a 5 mois. Et une note, elle ment. Toujours. Reviens. Ou je publie tout. Le monde s'effondra. Émilie nia. Pleura. Jura. Mais l'épreuve était là. Irréfutable. C'était avant toi, hurla-t-elle. Mais la confiance, une fois brisée, ne se recolle pas sans cicatrice. Je partis seule, laissant la moto et Émilie derrière moi, roulant vers Valence sous un ciel qui s'assombrissait. Le cœur en lambeaux, je me demandais si l'amour, ce beau mensonge, valait tant de douleur. Valence m'accueillit comme une vieille amie bienveillante. Sa cité des arts et des sciences luisant sous le soleil méditerranéen comme un mirage futuriste au milieu des orangers en fleurs. J'y louai une chambre d'hôte dans le quartier du Carmen. Un labyrinthe de ruelles gothiques où les graffitis côtoyaient les façades baroques. Et où l'air vibrait d'une énergie bohème qui apaisait mes plaies encore à vif. 32 ans. Et voilà que je me retrouvais aérée comme une âme en peine. Un verre de horchata à la main pour noyer le sel de mes larmes. Émilie m'avait appelé 100 fois. Laissé des messages voilés de désespoir, « Pardonne-moi. Alice. » Laisse-moi expliquer en face, mais je les effaçais. Un par un. Comme on arrache des pansements sur une brûlure. Pourtant, la nuit, dans le lit étroit qui grinçait sous mes insomnies, je revivais nos moments, sa main sur ma nuque quand nous dansions à Tossa. Le goût de ses lèvres après un bain de mer. Le frisson de ses murmures en français pur. Roulant comme du velours sur ma peau. Était-ce de l'amour? Ou juste l'illusion d'un été espagnol? Les lesbiennes? Disaient les poétesses françaises que j'adorais Colette. Yourcenar parlait d'un feu qui consume sans détruire. Mais le mien m'avait laissé en cendres. Je décidai de me reconstruire. À ma façon. Inscrite à un atelier d'écriture dans un café littéraire du quartier rue Safa, où des expatriés et des locaux se mélangeaient en un cocktail d'accents. Je commençai à coucher nos histoires sur papier. Pas la nôtre. Non, trop crue. Trop vive, mais des fragments, une femme seule sur une route pluvieuse. Une autre aux yeux verts qui répare plus que des pneus. Les mots coulaient. Libérateur. Et bientôt, une éditrice locale, une Catalan aux cheveux poivre et celle nommée Montserrat, me remarqua. Vous avez du talent, mademoiselle. Cette mélancolie française,
mêlé à l'âme espagnole. C'est du Proust sous le soleil de Valence. Ces encouragements me portèrent. Et pour la première fois depuis des semaines, je souris vraiment. Montserrat m'invita à des lectures publiques, où je récitais mes textes devant un public clairsemé mais attentif, buvant du vermut et hochant la tête aux applaudissements timides. C'est là que je rencontrai Sofia, une danseuse de flamenco dans la trentaine, aux yeux noirs comme l'obsidienne et à la peau cuivrée par des années de scènes enflammées. Elle s'approcha après une de mes lectures, un verre à la main. Ton histoire. Elle m'a touchée. Comme si tu dansais avec des fantômes. Nous parlâmes tard dans la nuit. Errant dans les jardins du Turia. Le vieux lit asséché de la rivière transformé en parc verdoyant. Sofia était libre. Entière, une lesbienne assumée qui avait fui un mariage arrangé à Séville pour embrasser sa passion. L'amour. C'est comme le flamenco, passionné, douloureux, mais libérateur. Ces mots résonnaient d'Émilie, mais sans l'ombre du mensonge. Nous nous vîmes plusieurs fois, un dîner de paella dans un restaurant caché, une soirée à écouter du jazz dans un bar enfumé, ses mains fines traçant des pas de danse imaginaires sur ma paume. Pourtant, Émilie revenait hanter mes rêves. Un matin, alors que je sirotais un café sur la plaza de la Virgen, mon téléphone sonna son numéro. Cette fois avec un message vocal. Alice. Je suis à Valence. Devant la cathédrale. Viens. S'il te plaît. Une dernière fois. Mon cœur bondit. Traître. Je rangeai mes affaires et marchai vers le centre. Les cloches sonnant midi comme un glas. Elle était là. Adossée à un palmier. Sa moto garée en travers. Plus pâle que dans mes souvenirs. Ses yeux verts cerclés de fatigue. Tu es venu? Souffla-t-elle. Un sourire fragile aux lèvres. Pour clore le chapitre. Ou l'enterrer. Nous marchâmes le long de l'océan. Vers la Malvarosa. La plage où les Valencians venaient guérir leurs âmes en été. Le sable était tiède sous nos pieds nus. La mer un murmure apaisant. Émilie parla sans filtre, Lucia avait été son grand amour. Mais toxique jalouse. Manipulatrice. Capable de saboter des carrières pour garder le contrôle. Elle a publié ses photos pour me blesser. Pour me ramener à elle. Mais je l'ai quittée pour de bon. J'ai tout plaqué, l'appart. Les contrats. Je suis libre. Alice. Pour toi. Je m'arrêtais. Face aux vagues qui venaient lécher mes orteils. Libre. Et moi. Dans tout ça, j'ai reconstruit. Émilie. J'écris. Je vis. Sofia. Son visage se ferma. Une ombre de jalousie passant. Sofia? Qui est-ce? Une amie. Quelqu'un qui ne ment pas. La dispute éclata comme un orage d'été. Mots cinglants portés par le vent salé. Tu crois que je t'ai trahi? J'ai tout risqué pour toi, cria-t-elle. Et moi? J'ai tout perdu en te croyant. Hurlai-je en retour. Les larmes coulant librement. Nous nous séparâmes en hurlant. Elle remontant sur sa moto qui rugit comme une bête blessée. Moi courant vers la ville. Le cœur en miettes une fois de plus. Mais au fond, je savais, ce n'était pas la fin. L'amour. Ce maudit feu. Ne s'éteint pas si facilement. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Mes textes publiés dans un petit journal local attirèrent l'attention d'une maison d'édition à Madrid.
et Montserrat m'encouragea à y aller. Valence est un nid. Mais Madrid est le monde. Sofia m'accompagna pour un week-end. Nos nuits remplies de rires et de caresses légères, pas de passion dévorante, mais une tendresse qui guérissait. Pourtant, Émilie planait, un spectre vert dans mes pensées. Puis, le coup de théâtre, une expo photo à Valence, organisée par Lucia. J'y allais par curiosité malsaine, escortée par Sofia qui serrait ma main comme un ancrage. Les salles étaient bondées, les murs tapissés d'images d'Émilie, ses voyages, ses amours, sa vulnérabilité exposée comme une plaie ouverte. Et au centre, un diptyque, une photo de moi, prise à Cadaqués, riant sous le soleil, et face à elle, un autoportrait d'Émilie, les yeux clos, une larme perlant. Lucia s'approcha, son sourire carnassier. Elle est venue pour toi. Regarde le catalogue. À la dernière page, une dédicace, pour Alice, qui a réparé ce que je croyais perdu. Pardonne-moi. Et mon souffle se coupa. Sofia, sentant le vent tourner, s'éclipsa discrètement. Et Émilie apparut, sortant de l'ombre, vêtue d'une robe noire simple qui soulignait sa silhouette athlétique. Je ne voulais pas t'exposer comme ça. Mais c'est la vérité, tu es mon chef-d'œuvre. Nous parlâmes des heures, dans un coin reculé de la galerie, entouré d'images qui racontaient notre histoire. Elle avoua tout, la pression de Lucia, qui avait forcé cette expo pour un dernier coup bas, mais aussi sa propre lâcheté. J'ai eu peur de t'aimer trop fort. Mais sans toi, je suis incomplète. Je pleurais. Elle pleura. Et dans ce sanctuaire de lumière et d'ombre, nous nous embrassâmes, un baiser de rédemption, profond et absolu. Recommençons, murmurai-je. Mais sans mensonge. Le conflit culmina plus tard, quand Lucia tenta un dernier assaut, une confrontation publique à la sortie de l'expo, hurlant des accusations de vol d'images, de trahison. La foule murmura. Les flashs crépitèrent. Mais Émilie se planta devant elle. La voix ferme comme l'acier. C'est fini. Lucia. Laisse-nous vivre. La police intervint, harcèlement documenté par des mois de messages, et Lucia fut emmenée. Son empire de jalousie s'effondrant comme un château de cartes. Nous sortîmes dans la nuit valencienne, main dans la main. Le poids du passé allégé. Mais l'amour n'est pas un conte sans épines. Sofia, blessée, s'effaça avec grâce, me rappelant que la guérison passe par le choix. Et moi, j'avais choisi Émilie non pas aveuglément, mais les yeux grands ouverts. Madrid nous ouvrit ses bras comme une amante possessive. Ces boulevards haussmanniens inspirés de Paris se mêlant aux plazas ombragés où les castagnettes claquaient au rythme des passions espagnoles. Nous y arrivâmes ensemble. Émilie et moi. Dans un appartement minuscule du quartier de Malazana. Aux murs couverts de photos les nôtres. Cette fois. Encadrés comme des serments. J'avais signé un contrat avec l'éditeur pour un recueil de nouvelles lesbiennes inspirées de notre odyssée catalane. Intitulé Route brisée, Cœur recollé. Et Émilie organisait une expo itinérante, Lumière intime. Un hommage aux femmes qu'elle avait aimées. Mais surtout à celles qui l'avaient sauvée. La vie n'était pas un lit de roses éternel. Les nuits. Parfois. Les fantômes revenaient, un coup de fil anonyme de Lucia. Qui purgeait une thérapie forcée en Andalousie. Ou mes propres doutes.
quand Émilie partait pour un shooting à Séville, laissant un vide que le vin ne comblait pas. « Et si on s'use ?» demandai-je un soir. Lové contre elle sur notre balcon étroit, face aux lumières de la Grand Via qui palpitait comme un cœur géant. Elle caressait mes cheveux, son parfum de sel et de lavande me ramenant à nos débuts. L'usure, c'est pour les statues, Alice. Nous, on est vivantes. On se répare, jour après jour. Et nous le faisions. Les matins commençaient par des cafés partagés au lit, ses lèvres effleurant mon épaule tandis que je lisais des passages de mon manuscrit à voix haute. Elle commentait, critiquait avec cette franchise française qui piquait mes affinets. Plus de chair, Alice. Laisse le lecteur sentir la sueur, le désir. Les après-midi, nous flânions au Prado, main dans la main devant les nus de Velázquez ou les passions tourmentées de Goya, nos murmures se mêlant aux échos des guides. Regarde cette Vénus, disait-elle. Elle a tes yeux vulnérables, mais indomptables. Un soir d'automne, mon lancement eut lieu dans une librairie bondée de Chuca, le quartier gai de Madrid où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des bannières de liberté. La salle était pleine, Montserrat venue de Valence, Sofia qui avait pardonné et assistait en amie, des lectrices aux yeux brillants qui pleuraient à mes mots sur l'amour interdit. Émilie, fière en chemise blanche et pantalon noir, prit le micro après moi. Alice n'est pas seulement une auteure. Elle est ma muse, ma réparation. Cette nuit sur la route, ce n'était pas un hasard. C'était le destin qui répare les pneus. Et les cœurs. La foule applaudit. Et dans l'ombre, nos regards se croisèrent un pacte silencieux. Plus tard, dans une taverne voisine, nous trinquâmes au moscatel doux, nos genoux se touchant sous la table. À nous, dit-elle. Et je sus que c'était vrai. Mais le vrai test vint l'hiver, quand une lettre arriva d'Émilie. Non. Pour Émilie. De Lucia. Pas une menace. Cette fois. Mais une confession, des excuses manuscrites. Des regrets pour les années volées. Une offre de paix. J'ai compris. Laissez-moi guérir seule. Émilie la lut à voix haute. Sa voix tremblante. Et pour la première fois, je vis la cicatrice se refermer. C'est fini, murmura-t-elle, déchirant la lettre et la jetant au feu de notre cheminée. Seulement toi et moi. Le printemps nous trouva en route à nouveau. Vers la France, cette fois un pèlerinage à Paris, où j'ouvris une petite galerie dans le Marais, spécialisée en photographie lesbienne, et où Émilie exposa nos images côte à côte. La Costa Brava n'était plus un souvenir douloureux, mais un chapitre fondateur. Nous y retournâmes un été, réparant un pneu imaginaire sur la même route, riant sous la pluie qui avait scellé notre rencontre. L'amour, apprit-on, n'est pas une ligne droite, mais un chemin sinueux, pavé de crevaisons et de réparations. Il y eut des disputes sur l'argent qui manquait, sur les absences pour travail, sur les peurs qui ressurgissaient comme des marées, mais chaque fois, nous revenions l'une à l'autre, plus fortes, plus entières. Émilie devint ma complice artistique, co-signant des livres phototextes qui racontaient des histoires de femmes aimantes au bord du gouffre. Moi, je devins sa lumière, celle qui chassait les ombres de son objectif. Un soir, à Cadaqués, 5 ans après notre nuit fatidique, nous nous assîmes sur la plage de Portliga, une bouteille de cava pétillant à nos pieds.
Le soleil se couchait, peignant la mer en or et en pourpre. Et Émilie sortit une petite boîte de sa poche. Pas une bague, nous n'étions pas du genre, mais un anneau d'argent tressé, gravé de nos initiales enlacées. Pas un contrat, dit-elle, glissant l'anneau à mon doigt. Mais un serment. À réparer ensemble. Toujours. Je l'embrassai. Les larmes coulant de joie. Cette fois. Toujours. Et ainsi. Dans ce monde qui broie les cœurs comme des pneus sur l'asphalte. Nous roulâmes. Côte à côte. Vers des horizons où l'amour n'était plus une réparation. Mais une route infinie. Humanité. Après tout. C'est ça, aimer malgré les crevaisons. Guérir malgré les cicatrices. Et rouler sous la pluie. Main dans la main. Vers un lever de soleil qui promet tout.